Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Ешӗл вӑрман айккипе ҫырма юхать кӗрлесе, хӗвел ҫути шывӗпе вылять тӗрӗ тӗрлесе, таса ҫырма ӑшӗнче кӑвак пӗлӗт явӑнать, мӗнпур, мӗнпур ҫут тӗнче ташлать, сикет, савӑнать. Ҫак сӑвӑ йӗркисене вуласа ӳсмен ҫын та ҫук пулӗ. Чӑваш поэзийӗн классикӗ Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 124 ҫул ҫитрӗ. Поэта халалланӑ сӑвӑсем, тӗпчевҫӗсем питӗ нумай. Ун ҫинчен халӗ те ҫыраҫҫӗ, малалла та ҫырӗҫ. Константин Иванов еткерлӗхне тӗпчекенсенчен пӗри, филологи ӑслӑхӗсен докторӗ, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс литератури кафедрин пуҫлӑхӗ Юрий Михайлович Артемьев профессор. Юрий Михайлович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп телекуравҫӑсене те. Юрий Михайлович, эсир Константин Иванов ӗҫӗсене тӗпчесе нумай кӗнеке кӑларнӑ. Вӗсенче Иванов пирки эсир нумай паллах ҫырнӑ. Мӗн хистерӗ сире Иванов пултарулӑхне тӗпчеме? Константин Васильевич Иванов пирӗн чӑваш литературин чи ҫутӑ ҫӑлтӑрӗ теме пулать. Вот вырӑссен пур вӑл, вӗсем Пушкина шутлаҫҫӗ, чӑваш вырӑс поэзийӗн ҫӑлтӑрӗ теҫҫӗ. Хӗвелӗ теҫҫӗ ӑна вӗсем. Ҫавӑн пек эпир те Константин Васильевича хамӑрӑн чӑваш поэзийӗн ҫӑлтӑрӗ тесе калама пултаратпӑр. Ку таранччен Иванов пултарулӑхне нумай тӗпченӗ. Эп ҫеҫ мар, манран маларах Михаил Яковлевич Сироткинсем ӗҫленӗ, Геннадий Яковлевич Хлебниковсем, чыс та мухтав. Ку таранччен эпир 124 ҫул поэт ӗмӗр 124 ҫул ӗнтӗ ҫуралнӑранпа ҫитрӗ тетпӗр пулсассӑн, сахал мар 100 ҫул, пӗр ӗмӗр ытла. Анчах та ҫав вӑхӑтрах паянхи куҫпа пӑхас пулсассӑн, паянхи ӑслӑлӑх шайне шута илес пулсассӑн, ман шутпа, эпир ҫителӗксӗр тӗпченӗ. Паян, паян калӑпӑр капла илсессӗн, паянхи вот куна илес, илес пулсассӑн тата мӗн куратӑп эп малалла пӑхса Иванов пултарулӑхне тӗпчес тӗлӗшпе. Хамӑр хушӑра эпир аванах ӑнлантарса панӑ. Чӑваш вулаканӗсем питӗ юратаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ ун творчествине. Ҫапах та эп ӑна хамӑрӑн хутлӑхра тенӗ пулӑттӑмччӗ. Иванов вӑл тӗнче шайӗнчи поэт. Телее, нумай-нумай халӑхӑн хамӑр кӳршӗсен те вӑл ҫӳллӗше ҫӗкленнӗ поэт ҫуккӑ. Паллах, эп вӑй ҫитернӗ таран ак ҫак кӗнекене кӑлартӑм юлашки вот юлашки вӑхӑтра тухрӗ вӑл ман. Пӗлтӗр тухрӗ ӗнтӗ вӑл. Ку хуплашки. Чӑвашсен паллӑ ҫыннисем. Ҫав питӗ сумлӑ ярӑм вӑл чӑвашсен паллӑ ҫыннисем. Замечательные люди Чувашии. Вӑл серипе чылай кӗнеке тухрӗ пирӗн. Ну, мӗнле каламалла, ну, вӑй ҫитернӗ таран ӗнтӗ ҫавӑн пек эп ӑна пултартӑм ӗнтӗ кӑларма. Анчах та кам калама пултарать Иванов пирки йӑлтах каларӑмӑр тесе. Пӗр поэт калашле мухтанса калать тет, пилӗк сӑвӑ ҫыртӑм юрату ҫинчен, хупап ку темӑна тесе каларӗ тет пӗр поэт ҫавӑн пек. Вот. Куна хупаймастӑн, ку вӗҫӗмсӗр. Вот кашни ӑру ҫынни хӑйле курать. Ҫамрӑксем халь унра Иванов поэзийӗнче ҫӗнӗ пахалӑхсем тупаҫҫӗ. Эпир курманнине тен. Мӗншӗн тесессӗн кашни ӑрӑвӑн хӑйӗн психологийӗ, вот унӑн воспитанийӗ, хаклӑх, пахалӑх мӗнле ӑнланать вӑл тата ытти тата ытти те. Константин Иванов ҫырнӑ произведенисем паянхи пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ-и? Паллах ӗнтӗ, Константин Васильевич Иванов юмах ҫырать-и вӑл, трагедии, калӑпӑр, Шуйттан чури ятлӑ трагеди, Нарспи поэма-и е Тимӗр тылӑ пирӗн вулакансем мӗнле юратса вулаҫҫӗ. Чӑваш, чӑваш, ытти халӑхсен вулаканӗсем те. Анчах та ҫавсенче кашни хайлавӗнче вӑл ырӑпа усал кӗрешӗвӗ. Вот усала вӑл ҫанкаран питлесе мар, шухӑша ямалла каласа парать. Чӑваш тӑванӑмсем пӑртак шухӑшлама вӑхӑт ҫитмен. Атьӑр-ха пӑртак хӑюллӑнрах суя сӑмаха тӳррен калар суя тесе усала пӑртак сивлер. Эпир питӗ тепӗр чухне ҫырлахуллӑ кӑмӑлпа пӑхатпӑр ҫав япаласем ҫине. Анчах та Константин Васильевич кӗрешме хавхалантарать, чӑнлӑхшӑн ҫине тӑма хавхалантарать. Вӑл философиллӗ калать вӑл япалана. Пушӑ сӑмахпа мар, чӗнсе, йыхрав, лозунг пек, ун пек мар. Ӑна вулан та чуна ҫатӑрласа илет те калӑпӑр Нарспи шӑпи. Пӑхатпӑр та эпир. Чун макӑрма тытӑнать. Юрий Михайлович, Нарспие вулакансем паян та юратсах вулаҫҫӗ. Мӗн тыткӑнлать-ши вӗсене сирӗн шухӑшӑрпа? Паллах ӗнтӗ, вӑл вӗҫсӗр-хӗрсӗр тарӑнлӑх. Унта ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Унта чӑваш халӑхӗн историне пӗлни, инкеклӗ шӑпине тарӑн курса тӑни, пӑртак кӑштах чӑваш чунне илемлӗрех курма тӑрӑшни кӑшт илемлетсе. Вот. Паллах ӗнтӗ, Нарспи шӑпи вӑл, каллех вӑл, пӑхӑр-ха, трагеди ведь вӑл. Вот. Ун пек юрамасть тесе каласшӑн. Ҫыннӑн чунне хакламалла, ҫын пахалӑхне курмалла. Вот. Ӑна тавар пек сутса ямалла мар калӑпӑр. Вот ҫав Константин Васильевич пӗр енчен авалхи традицисене, йӑла-йӗркесене пӗлсе хисеплет, анчах та хӑшне-пӗрне кивелсе пыраканнисене сивлет вӑл. Атьӑр-ха пӑртак улшӑнар, саманапа пӗртан, пӗртан утар тесе каласшӑн вӑл. Нумайӑшӗ кивелет пирӗн йӑла-йӗркере. Ҫапла ведь эпир тахҫан, может быть, тахҫан историлле самантсенче тарӑн темиҫе вун ҫӗр ҫул хушшинче тарӑнӑшӗнче тен хӑш-пӗр пахалӑхсем чӑнах та вӗсем ырӑ пулнӑ пуль. Анчах та кирек мӗнле халӑхӑн та культури ҫӗнелет, традицисем улшӑнаҫҫӗ, вӗсем хытса ларман. Вот ҫавна каласшӑн вӑл. Юрий Михайлович, эсир Раҫҫейри тата республика тулашӗнчи тӗпчевҫӗсемпе час-часах тӗл пулса тӑратӑр пулӗ халӗ. Тивӗҫлипех хаклаҫҫӗ Константин Иванов ӗҫӗсене. Кунта мӗнле каламалла, эпир ку таранччен тӗпченӗ ӗҫсене пӗлнӗ таран. Паллах ӗнтӗ, яваплӑхӗ пирте хамӑрта, чӑваш тӗпчевҫисенче. Ыттисем пирӗн урлӑ ытларах пӗлеҫҫӗ вӗсем. Вӗсем оригиналпа вулаймаҫҫӗ. Эпир, эпир калайманнине вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн парӑм пысӑк Иванов умӗнче. Ҫавӑнпа та ман шутпа Иванов ячӗ, унӑн ҫырнисем вӗсем ытти халӑхсем патне тарӑнрах кӗрсе сарӑлса пыраҫҫӗ, ытти халӑхсен чун-чӗрине тытса илеҫҫӗ. Вӑл вӗҫӗмсӗр процесс, вӑл чарӑнми процесс. Тӑван халӑхӑн литература чӗлхи йӗркеленсе ҫитмен вӑхӑтра мӗнле, мӗнпур чӑваша ӑнланма ҫырма пултарнӑ вӑл? 16, 17 ҫулхи арҫын ача ҫав шая ҫӗкленме пултарни паллах питӗ тӗлӗнтерет. Кунта ӗнтӗ ҫутҫанталӑк талант чӑн малтан. Унӑн ҫав ылтӑн чӑмӑркки пек, вӑл ӑна никампа та танлаштарма ҫук. Вӑл ҫутҫанталӑкран илни. Ун пек талант хальлӗхе калап-ха пирӗн ҫукрах. Литература пирки калас пулсассӑн уйрӑмах ӗнтӗ ҫукрах. Чӗмпӗр шкулӗнче вӗреннӗ чухне вӑл 14-ри, 13-ри ача тӗнче литературине Пушкина, Байрона, Шекспира, авалхи грексен трагикӗсене, Софокл, Эсхилсене вулама тытӑнать. Шутласа илсессӗн, хальхи ача пирӗн ачасемпе танлаштарса пӑхсассӑн, паллах, вӑл феномен. Паллах ӗнтӗ, вӑл пурне те пӳрмен пуль ҫав вӑл. Ҫавӑн чухлӗ пӗлӳ пуҫтарма 12-14-ри ача вӑл пӗрремӗш хатӗрлев хатӗрленӳ класне ҫӳрет вӑл Иван Яковлевич патӗнче Чӗмпӗр шкулӗнче. Ку пӗрре тӗнче литературине пӗлни. Тепре, паллах ӗнтӗ, вӑл хамӑрӑн хамӑрӑн фольклора вӑл ҫине тӑрса тӗпчет. Вӑл Слакпуҫ ялӗнче ҫуралнӑскер, унӑн куккӑшӗ Кайрӑклӑ ялӗнче пулнӑ. Ҫав яла вӑл вӗҫӗмсӗр ҫӳренӗ. Унта унӑн куккӑшпе юнашар Макҫӑм ятлӑ куҫсӑр мӗн ҫавӑн пек ват ҫын пурӑннӑ. Тем те пӗлнӗ вӑл. Уншӑн вӑл вӑл пуянлӑх пулнӑ, вӑл унта кайма юратнӑ, ҫыра-ҫыра илнӗ. Вӗҫ темиҫе ҫул хушши мӗн виличчен унта ҫӳренӗ. Пока ҫӳренӗ чухне вӑл тепре ҫавӑ ӗнтӗ. Паллах ӗнтӗ, вот источниксене илес пулсассӑн, вырӑс литератури терӗм, тӗнче литератури. Унтан чӑваш, конечно, фольклорӗ, чӑваш фольклорӗ. Вот ӑна вӑл такмаксем ҫыра-ҫыра илет, юмахсем унтан вӗҫӗ-хӗррисӗр, унта вӗрӳ-суру чӗлхи, вӗсен хакне пӗлнӗ вӑл. Халӑх ӑсӗ ҫавӑнта палӑрать-ҫке-ха. Вот халӑх вӑл, вӑл халӑх ӑсӗ вӑл ҫӳпҫе пек. Вот ҫав ҫӳпҫерен илмелле те илмелле. Вӑл иксӗлми ҫӳпҫе. Ӑна ӗмӗрсем тӑршшӗ пуҫтарнӑ чӑвашсем. Анчах та унта эпир ӑна тӗрӗссипе тоже вӗҫӗ-хӗррипе тӗпчесе пӗтермен-ха. Иванов ҫавна ӑнланнӑ вӑл, унта вӑл ырми-канми ҫавна вӑл ӑснӑ ҫав ҫӳпҫерен, алтӑрпа ӑснӑ. Юрий Михайлович, тавтапуҫ пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Сире пултарулӑх ҫулӗнче ӑнӑҫу сунатӑп. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.